laouen vrodel, evel just gwalarn a zo echu e pevar a daougen da la redeipat ar brezel, kaout ur menos brodel a zo bet gwele fall e fin ar brezel, penaos yo en em dennet re gwalarn ar lec'h an dra. Ya, gwelet fall a koulskoude en deus gelet embanadennoù ke laoennoù da eul ar brezel da genderc'hel, neus kebet a droc'h e gurionez evel ar c'hellfem kredi, peogwir dustu war lec'h e oa be embanet buan a war kenet a divarze tirnanog hag al liom o doa kendalc'het. A ben a fin evel a lavare on an unan, ya holl da eul gwalarn peogwir e oa bet roet a boulc'het a roet lañs a se, neuze cheñchet e oa ben a fin ar bras deus ar bet en-dro da lennegez brezhoneg, met an doa reoù a jommet dammañvel da lavaret eo frankis da bepini da esterel ar pezh a fellet-eñ gant ma vo lennegez pe un tostad euse. Ar pezh a oa nec'hus evit mare diben degad da blavechou an terkan, fin da ougen a derou an degad an terkan, e oa ne oa ketu a gomz deus politikerez na sevenadurez brezek gant kemen fin en ur mod ken dieu ba ze ben a fin neuze ar bras eus an traoù a deud da ve a mouget un tammig bihan prantad ze meus tra da lavaret eo a fet embann e oa kentor ha tapout traoù a beskrivet en ar raok, ober kentor gant marvailhoù kontadennoù evel ar c'hell ar kaout met sioulad a kompeza un traoù hag e oa bet roet lañs en-dro ben a fin un dek la ben a goude a daleg a blavez pevar an terkan evidon a varlec'h muioc'h c'hoaz pa oa deud en-dro ur stum ya frankis fin kredet gant an oberorien da vi an askriva traoù no defe ket kredet skriva un dek vla en euro. Ha kement-se oa deud diwar a ze c'hoaz e oa bet roet ar ekipe gant gwalarn klas gwelet en diavez er broioù all, pa soñjan e-barzh triad Ondarribia a ze drezenrioù a kerien o doa merzet piv e oan a pet a oan idantelez en ur pelad eus Breizh, a ben a fin on eus un toullad mat a dud o doa bevet an dra-se kalz diwezhatoc'h hag o doa estaolet ar memeus tra hag e soñjan e-barzh pedadennoù ron an unan kit da veaji hag embanit ar pezh o peus gwelet a zeu hag a gleiz e-barzh al liom hag e soñjan ivez e-barzh Gwernik, e-barzh ar Gonan, e-barzh penaos ar bras eus ar reze o deus ad an avezet o bro ben a fin en ur vont en diavez ha kemen c'hellfen lavaret evit diant Berpirioù e Kaledonia evit evennoù en Algeria hag all neuze mont a bell evit distreiñ a oa unan eus an traoù hag oa bet degaset gant gwalarn en mod. Toket hag am eus respontet ar goulenn. Er oan just ur goulenn pa gebe barnet dro par semont e c'hwec'h